Está quedando muy abajo. Está quedando como que tiene mucha carpa. ¿Mucho qué? Mucha carpa. ¿Mucho qué? Mucha carpa. Como que le falta bajar un poco. Sí. What's really happening? Porque esta se sacan con esto va a ser mal. Con otra también no se ve para no lo voy a tener que ver ahorita mañana. No, pero sí, ahí va a agarrar. Cruce ahí, ma. Mira cómo se está quemando. Incluso sin linterna, mira. Mira. Sin linterna. Está sin linterna y... Uy. Solo ahí agarran nada más. Sí. Córrete ahí, ma. Córrete, ma. Espera. ¿Qué vas a hacer con eso, ma? Ay, mira, pobrecito, está solito. Pero eso está más solo. ¿Con linterna? Sin linterna. ¿Con linterna? Es que miren, con linterna mi patio se ve así. Pero con sin linterna, muy oscurito. Accident happened. ¿Esa es mi cosa? Por cierto, escribí una canción. Accident happened. ¿Puedo agarrar ese? No, no lo puedo agarrar. A ver, vamos a agarrar. Este, el que le mostré. Este. Accident happened. ¿Quedó más cosa? No, no quedó. Ahí está. No, acá ponele. Acá que está solito. Pobrecito, está solito. A ver. Sí, mira. Así estaba antes y miren ahora. Wow. Ay, dale. Ay, esa maldita cosa. Che, eso literalmente ya parece una casita. Una casa para los perros. Arre. Por cierto, esto es la primera vez que quemamos en esta casa. Javier, ¿Qué? no vas a subir eso. Sí. Chau, chis.